Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagimuntar ni Doña Dolores iti droga iti lugan de Ruben, ken lakay Ignas. Nagpamarang da ito'y anasayat iti imatang da, tapno saan ang papagduaduan ti dakes, nga aramiden na. Iti sabali abangir, sinintir ni Lindon ti panangdilaw ken kuana ni General Barbosa. Adda na pasingkadan, tirik na ni Lindon, tapno agaramid iti saan anasayat, kontra kada Ruben, ken lakay Ignas. Iti daytamet lagundaway, nagbati nila kay Ignas iti sentro ti ili, tapno agpalpaliwa. Nakuna na akayat na nga iliwliwag ti dagensen amarikrik na na. Kabayatan ti panagturong ni Ruben iti baybay. Adda nakita na at checkpoint. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Asidig ako ni ti baybay. Kahit ko pala dagmay sangag panunat. Iliwliwag ko ti dagansen ko. Apay nagpanag akas to'y tibiyag ko. Nagbalina na nariribaw ka. Manipod na adaan kami iti relasyon ka ni Diana. Ada checkpoint. Kat parparahan nakdag iti pulis. Nagsardang ak iti batog na. Itamampay nga da checkpoint iti dahito yung lugar. Naimbag nga oras mo, sir. Mangisay-sayang kat kami iti inspection, kaya na daimat may a mission order. Kasta ka di, sir? Kakadwa, positive. Dahito yung alugan dyan na itimbre kada tayo. May isa nga owner type jeep. Yes, sir. Anya? Sir, uraysan ka na bumaba itilugan. Imatangam langan ti panang rikisami iti uneg tilugan mo. Sige, sir. Men, rikisain nyo ti uneg tilugan. Move! Sir, positive. May sapakiti ti sabuti na alam iti unang tilugan. Anya? Imposible dayta. Awan ti amok iti dayta a droga. Sir, arestaren da ka. Gaputan naglabsing ka iti paglintigan iti Republic Act 9165. Wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sir, didak po sasan. Awan ti basol ko. At nakarbangam nga agulimag, sir. Amin nga ibagam kat mabalin ang mausar kontra kan ka. No kasapulam ti abogado, mabalin ka mangala. No saan mo akabaalan ti agbayad iti abogado, ipayan da ka. Men! Sir. Yes, sir. Ipantayon iti headquarters da ito'y alalaki para iti investigasyon. Kumusta ti panagkalap mo iti impormasyon, may papan ka ni Ruben. Anya? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? No kasta nga ron. Iti dayta lugar, tinagtaudan ti pamilya na. Agtalinaid kayo iti dayta lugar. Kurang pa dayta nga impormasyon na nakalap yo. Kaya't ko amamuan, ti kinasyasino ti kabusor, iso asayaatan nyo tagtrabaho. Bye. Iso matlagayam, manatured, ken awan ti pagbutbut nga na. Kapo tanagtaod iti lugar dagiti mabig-big a vendetta ni Ruben. Hangam ka dagiti apanawan. Napukawan dagiti vendetta iti dayja lugar. Gapo tanabayagdan anatay. Takasanumat ngamin. Dadakila sindikato ti kinalaban da. Kat adumat la kadakwada ti nagtraidor. Hangam. Asino nga rod ti ama ni Ruben. Numabalin. Dito'y lakuman apartment nga agnaed ni Tata Ignas. Tapno mailutwak iti kanan na. Nakakaasimad. Gapo taawanan ni Alona ang mga asikaso kankwana. Malagip ko dagiti imbagbaga na kanya. Akarup-rupak day di asawa na. Kanayon na pa'y nga ibagang agpada kami analailo kan nalaing nga agluto. Nasingpat ni Tata Ignas. Iso analagan tirik na kankwana.
Makaisamak. Numalagip ko dagita nga imbalikas na. Celia, manglangit-langit kamat ngagmay-may sa dito'y salas. Si kamot gayam, Doña Dolores. Anya ti pampanunutam, Celia. Ha? Awan, Doña Dolores. Nukas ta nga rod, agbagtit kan, gaputa umisam-isam kang agmay-mesa. Sana nga agbagtit, Doña Dolores. Adda lang amin makapaisom analagip ko. Aya? Ne. Apay pababaan nakakitaan, Doña Dolores. Sayang ka, Celia. Anya? Apay nga ibagbagam kanyak ti kasta, Doña Dolores. Adamot basit langam, numingmingan ka na imbag. Iso na lang, takas lanambaan, tibagim. Doña Dolores. Nagrawat kan tumat ngamin amangan. Iso akas lanambaan, tibagim. Nagalas! Kasaritak ni Mama. Saan ang mabalinday ta nga imbaganakan ka, Manang Celia? Baybay amon, senyorita. Ad-addan ton akabusornak no kasaritang paylaeng. Saan ka matunay analukmag Awan la ti maaramidan ni Mama. Iso nga imbaga na akasla ng baan ti bagim, Manang. Senyorita, naalas ka din talaga ti bagik. Saan, Manang Celia? Gagangay la ti pamagim. Di mo patpatyan ti ibagbaga ni Mama. Simruman ng tinaalas nga ugali na. Agdayat aklaangan. Tapno din uyawan ni Doña Dolores. Basit laangan ti kanak, senyorita. Kastagayam timbagbagakan ka ni Dolores, Celia. Huwan manang ansing. Tiawanan ba'y na Dolores? Payman! Ay, mabit lang manang ansing. Sa dino ti papanam. Inakasarita ni Dolores. Anya? Agsarita kami tinaawang. Diyak kaya tinaramid na kan ka, Celia. Huston, Auntie Ansing. Di mo tutupan ni Mama. Ay. Amang ano aga pa kayo. Imbag talinapdan nak, tano saan. Ay, mabainan iti ibagak kang kuana. Amoy yung matanti ugali na. Di na pampanunutan dagit ibagbaga na. Ay, masyanak lang amin kan ni Celia. Pampanunutan nanti imbagak kang kuana ni mamam. Ha? Nasair, tirik na. Ay, wanggayam. Adda nadlaw ko kan ni Celia. Anya day ta, Auntie? Nagragsak no adda dito ni Ignas. Dubli ti kinagagat ng agluto iti makan. Kanayon na pa'y nga istoryaan kanyak ni Ignas. Kasta ka di, Auntie? Panagkunak. Adda malaglaga nga ayat. Itilit ang tibarukong na. Mangankan, Manang Celia. Nakaluto kaming kan ni Auntie Ansing. Sa anak pa'y amabisin, senyorita. Umuna kayo latan amangan kada mamam. Uray ni Mama, saan pa'y matkano amabisin? Diyak pa'y ngamin marik na tibisin ko, senyorita. Didak pa kadanagan. Umuna kayon amangan kani Manang Ansing. Sige nga Rod, Manang. Sumarunukan tulatan amangan numabisin ka. Juan, senyorita. Sige. Agpay sumutkit diti imbaga ni Doña Dolores. Diyak mo to napuutan ti panaglukmod ko. Nagalasan ti bagik. Mabainak ton nga agparang ni Tata Ignas. Amamok amin nagiti vendetta iti dayja lugar. Asino nga tati ama ni Ruben? May sangat ka nagiti vigilante a pinatay ko, idadak pa iti serbisyo. Notoryo sa lugar tinagtaudan ni Ruben. Saan na basta makastrek dagiti otoridad no adda operasyon da. Kaputa lumaban dagiti awanan bayin. Ngam saan da nagbaligi iti kanyak nang runa ti leader na.
Awan maglati pagbutbut nga anday dya tao. Kan talaga atuso. Kriminal, ti pa nagpampanunot na. Diyak pa ila malipatan, ti pa nagpinaltog mi. Anya itayin tinagan dya leader nagiti vendetta. Nabayag nga minen na panawan, iso analipatak nutten. Malagip kun tinagan, kan apelyedo na. Saan na mabalin? Nas kan na paimbestigarak ti may papan ni Titaytoy ang napanunot ko. Payakas lalikliklikan na, Glindon. Di nakadikayat akasarita. Pasensya ka, Ninong. Nasakit lang amin ti ulok. Isuasaan ka nakasarita itay. Kasta ka di? Apay nagsubli ka dito yung hideout ko. Awan. Kaya't kala makita, Lindon. Anya? Kaya't nakamakita ko nam, Ninong? Di mo kumaikan iti sa bali akay papanan, timbagak. Rumbang lagam ti panagsanay mo. Anya ti kaya't masawan, Ninong? Imbag ta napanunot mo day ta sakpa ya maladaw ti amin. Laglagi pa mami na naisurokan ka. Di ka maawatan, Ninong. Mabalin ka di ngay bagamon kanyak ti gagaram. Agsanay ka pa'y anaimbag, Lindon. Delikado ti biyag mo. No di ka ganan. Boss, seryoso ti panagsarita itay ni General. Naawatam ka di na imbag, dagiti imbag bagana. Anya ti kaya't asawan ni Ninong kadagiti imbagana. Talaga ajak maawatan. Adak lang iti saan unay nga dayo idi nagsarita kayo, boss. Nabagas dagiti imbagana. Panakunag, umdasan ti panagsanay ko. Uray nga tan agrangit kami kini Ruben. Saan ako nga agbutang paikan ko ana. Boss, Saan pa nalpas ti plano kan ko ana. Kaya't ko pa'y apagay ayaman. boss, Agsagana ka lang, Brando. Urayin ta, nuan niya ti pagbanagan dagiti plano. Kasta ngagpaiso, Mr. Fortesa. Naklatang itimbaga kanyak ti informantek. Anaggapo ti pamilya ni Ruben. Iti lugar dagiti vendetta a pinatay ko. Saan ko ma dito'y cellphone ti pagsaritaan ta maipapan iti day tabanag. Urayan ka iti panagsublim dito'y pagilyan. Talaga na ilit ti lubong. Kan sumursurot yan niniwan ti napalabas. Konektado amin apasamak. Iso anas ken ti panaganad. Gapo, tado idi ti pinatay ko a vigilante. Apakairamadan ti leader da nagtraidor iti grupo. Kastapay nga rod, Mr. Fortesa. Bye. Payakas to iti mariknak ita. Awan ti pagbutbut nga. Agam apaya makariknak iti panagdanag. Gapo iti namuak nga informasyon. Masubok kita ti bilag ko kas may sari tirano a general. ato yun ti anak, General. Agyamanak Brando. Bukbukag ka di pa iti arak ti basam, General. Madamdaman ton. General, nagsasaro no ti panagsinay mo iti naunag. Apay ka ni? Nasken ti panagalertom, Brando. Saan la simple aparikot ti sumangbay. General, Basit la panagkamali. Marpuog ang mamimpinsan ti grupo. Ket amangan no santon na makabawi pay. General, Masansan nga awagan nak ni Mr. Fortesa.
May papan, iti posible mapasamak, iti masungan nga aldaw. Napman kinadatdatlag ti lubong. Katanyaman nga oras. Posible mabaliktad ti amin na pagtang. Ha? Nukas pangarigan tagkuros ti dalan, dagiti anak ti agila. Sigurado may salakadakwada ti hagbiag. Ha? Matikawak ka dagiti ibagbagam, General. Talaga matikaw ka. Uray nga tayo lawlawag ko ti amin kan ka. Di mo matla maawatan. Gapo ta panawan la ti makasumbat kadagiti ibagbagak. General. Nalabit aday ta tinayurit agasat da. May santo kadagiti agila ti matay. Itay pa'y anak kaawidak. Numawan matan ni Ruben. Sa dino nga tan tinapanan na. Nakuna na itay nga umunan nga agawid. Saan nga taa nagsubli iti ayan dadayana? Oh, madanaganak paikit din. Addaan may sa asaon ni Ruben. Nukuna na nga agawid din, tungpalan na. Oh, madiday ito yung agparparik na kanyak. Sapay sumipngatan. Naskan amapanak iji ayan dadayana. No kasta, saan mo kakuyog ni Ruben, Tata Ignas? Itay pa yung ururayak iji balay. Ngam aking gaita. Saan pa'y asimbangpat? Anya? Agpakpakada. Kan ibagana no sa dino ti papanan na. Ngam saan naan aramid dayta. Isu amadanaгаnak. Sa dino nga rodang tinapanan ni Ruben. Awagak langan iti cellphone, Tata Ignas. Nasaysaya at pa'y, Diana. Dayjay lang nga Ignacio tinabat-bati kadagiti vigilante akabusor ti grupo. Jak kabalan na patayen ti awanan bahin. General. No apay mata nagrigat a patayen dayjay tao. No makakalap la dayjay tao itinabatad nga ebidensya kontra kada tayo. Agpapada tayo amin a may pisok iti pagbaludan. General. Nuan niya ti kunam. Pagtignayan tayo amin na tao tayo. Amang patay iti dayjay ala kay Ignas. Kastamod tan ka ni Ruben. Saan ka di nga doon adaras ngay naramid ididayta ni Mr. Fortesa? Angam na paailang. Talaga si iti grupo tayo dayjay nga Ignacio. Ad-dapay itan nga agpagad ti grupo tayo. Takakuyog nanday jay aruben. Tsak maawagan ti numero ti cellphone na, Tata Ignas. Adun adaras ngay dial ko. Oh, Diyos ko. Sa dinong arudan tinapanan ni Ruben. Ay na, makapadaan nagmat nga agpaiso. Amangan numatalim daw akpayan, gapoy tinakaro, panagtandaan ako. Pagkalmaan tayo lang tirik na tayo. Oh. Patsak nga agawid mo't lang ni Ruben. Nalabit nga dala na patag nga inaramid na. Excuse me, panawan kayo pa'y ngagsasarita. Ay, talaga, Jack, may turan di pa nagdanag ko. Mapanakbit, uminom, itinalamiis adanom. Mga no tiniliwan ti pulis ni Ruben. Ag nakamitan da dya lalaki. Kan sigurado amaragsakan ni Linton, nukas pangarigan tanay baludan ni Ruben. Naramid kumatlangan ti trabaho. Boss, Kumusta tinapanam, Brando? kumpirmado ti inyawag ken ka ni Doña Dolores, boss. Nakabalot itan ni Ruben. Aniya. Mapangnamnamaan mat gayam dahi jay abaket Dolores. Kinumpirma dahi tati may sa kadagiti kakonsabos tayo. Ijay kwerpo ti pulisya. Nakabalot itan dahi jay Ruben. Gapo iti kaso a droga, boss.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.